Adamay sa ahaldin, kaayayok abuyaan. Taditoy aduda, mulmula nateng. Utong karabasa, tarong ken parya, okra ken kamatis, parda ken kardis. Pinakbat tiluto na, upag lalaukan ida, magustuhan ti Ilocano, kastaman ti kunada. No matinanggang ti ina masarita, adda kaayayo, launay tiluto na. Pulong ti marunggay, ken bunga na asapsaplit, naimas alaok, buridibod akamuti. Isuda kayo, pada kaubing, kanayon tayo, nga agsida tinateng, kadaytoy kat nasustansya, mangtudkirot ken rekta, salungat mataginayon, masakbayan, naranyag na tabaw. Galing na!